All right, BBC, I'm still on set. You understand? I'm tired. I'm done playing the major role in this movie. Do you understand? And I'm tired. You know, I'm the lead character in this movie. Shut up, shut up, shut up, shut up. Continuity. Abeg, see, you dey make noise. The people wey dey really dey shoot the film, they I dey do video with my girlfriend. Shut up, shut up, shut up. Your girlfriend, be real so that she will know the truth. Please, girlfriend, this human being is not shooting any film. As a matter of fact, the thing wey we manage to even write for am for inside this scene, na waka pass. And inside that waka pass na dream. Daddy, come see, Okon dey spoil my video wey una dey do for my Na dream. Na for inside another person dream. Na im dey for inside. Na me dey play lead character for this. Why this? Daddy, wetin I do for this video? This film. Which person film? Daddy, I dey live. Na my girlfriend dey watch this thing. Just tell the girl say na better role I play for inside the movie. Okon don come spoil my video. Where im dey? Where im girlfriend? Baby, no worry. They don spoil my shop now. No worry, no worry. If you wan gree, gree. Don't worry. Anybody wey dey lie, dey call you baby. As a matter of fact, know that inside of your head, now you are an adult to her. Baby, abi na wetin dem call you? Baby. Go work. Go work. Leave this idiot. He no dey do anything. You sef. Thunder fire your father. I don tell the girls I dey play lead character for this film. Thunder, no be you. Thunder fire your father. He don die. Leave am comot. He don die. All right, all right, it's time, it's time. Can we go to work? Once you reach 80 years, 90 years. Una don